So why haven't you, you know, sacrificed your illegal relationship with Adanwanyi Asaba? My people, my people, Sarah Martins, she is at it again. Sarah Martins don come outside again. This time na hot one wey she give Yul Edochie. I will drop the full video for you guys to listen wetin wey Sarah Martins don drag Yul Edochie lege lege, my people. This one, eh? Sarah Martins don mean am o. She is out for her gardener wine baby and Yul Edochie. Like you all know that dem dey owe her money, her business money for that matter. Sarah Martins don vex, don para. Say she ma, she no be fool wey she go outside, go give them money, draw check, give Judy Austin, wire money for her account. Yul Edochie the same thing, and they did not do what they had to do. But my people, una know say Sarah Martins, eh, na onye ara. Sarah Martins na complete onye ara. If you look for her, you will get her. She no send. As she dey mad like this, eh, she dey carry her kolomental dey waka everywhere, and she don dump am the side wey Yul Edochie dey and Judy Austin. My people, matter full for ground. Sarah Martins don give them her own onye ara. Ciao, my people. Make I greet all of una first according to the time, place, and location. When they watch our contents, na Hot Kongosa gist be this. Thank you for your love, your support, your prayers for Queen May. Trust me, they go a long way. And then again, please like this my video, share this my video, subscribe, and drop your comment down in the comment section. Una dey see this Sarah Martins here. What will I tell you what I don't know already? Una know say Sarah Martins na person wey she dey, just a little thing dey move am. Just a little thing moves her. And the one wey Yul Edochie and her gardener wine baby dem do for her, she say she no go forget them. And as long as her money dey for their head, she go dey bring out and expose them every single day. And na the thing wey Sarah Martins don do. Exposing wey she don expose Yul Edochie, the one wey she don call Yul Edochie out, and the thing wey he don tell am, una go hear am o. Sarah Martins no get filter. You guys know her very well. If na one thing wey people dey drag am every day on her own, I say she no get filter. And so na the one wey now e dey on the internet space concerning Sarah Martins. Now, according to the information wey dey surface, like you all know, Sarah Martins has always been a very good bestie for Judy Austin, and at the same time, working with Yul Edochie, being their kind of messenger when it comes to bringing out the dirty linen wey they no wan bring am out on their own pages. Na Sarah Martins wey dem dey give that time, and Sarah Martins was delivering. Sarah Martins was doing the homework, and then again, it came up that Sarah Martins, she open eye, come realize say her business and everything was sinking. Na im she come dump Yul and Judy Austin. But my people, now Sarah Martins don dey expose them o. As Sarah Martins don talk wetin wey Yul Edochie do her daughter, her pikin, Daniel Yul Edochie, una go hear am o. Na Sarah Martins talk am wetin wey Yul Edochie do her pikin, as instructed by her gardener wine baby, Adanwanyi Asaba. Una know say Sarah Martins was in their midst for almost 1 year plus. Throughout that time, Sarah Martins come gather enough information when it comes to this matter. Sarah Martins come know so many things wey her gardener wine baby was asking Yul Edochie to do for Queen May. Sarah Martins come to witness things wey Yul Edochie did unwillingly just to please her gardener wine baby. The time wey Yul Edochie was answering anything wey Judy Austin do, until wey Queen May now come sue them, na im dem come pause. Sarah Martins now, she don talk am say her eye don open, and coupled with the fact say they are owing her a huge amount of her business money, she ma don come outside, come let the whole world know the thing wey Yul Edochie do for her daughter. Una imagine. The same Yul Edochie wey come outside come talk say he like him daughter, he fit do anything for her daughter. Sarah Martins don tell am say, "Oga, you dey lie. Why you dey talk wetin wey no be true? You are preaching what you are not practicing." Yes, my people. As Yul Edochie dey come outside dey talk say him daughter na him all and all, him fit do anything for him daughter, Sarah Martins don tell am say make him stop to dey preach those things, because na only person wey no know am, that is seeing him from afar, will get to buy all what he's saying. But as Sarah Martins don dey with them, she don dine with them, she don stay with them, she knows Yul and she knows say Yul, the love wey she get for Queen May pikin dem, Judy Austin don make sure say that love become another thing else, which is not good, a negative one for that matter. My people, my people, I know say Sarah Martins no send o. Even when they talk say Agadi na wine, baby na winch woman, na ogbanje, she go drag everybody and kpai everybody wey come on her way. Sarah Martins dem say she don talk am o. Say the place wey Judy Austin dey go, that place, the time wey Judy Austin reach there, she don come back from that place. My people, this one na power pass power. As Agadi na wine baby dey burst outside say anybody wey come for Yul Edochie, una remember, that means that person is coming for her. Sarah Martins don tell Judy Austin say that one no dey exist in my dictionary. The one wey you dey come outside dey talk say anything wey person do Yul, that means that person don touch you. Una dey see this Sarah Martins, she don say na lie. She don talk am say na lie. Agadi na wine baby, Yul Edochie, why you still dey dey with Ara Nwanyị Asaba? The message wey Sarah Martins bring out for Yul Edochie, e shock the whole world. Una know say Sarah Martins na woman wey, upon say she be business woman, that time she was being led by Yul and Judy Austin. She did so many things, according to her, wey she no dey proud of. That is why if she turn back and look at herself, she say, "Why still dem still dey owe me my money? I no go keep quiet. Everything wey I know concerning them, I will let the whole world know." Say na the thing wey Judy Austin has been doing, so that Yul Edochie go dey distantiate himself from his beautiful family and also for him pikin dem, my people. No be small thing o. No be small thing. Una know say Sarah Martins, her mouth, like I said, she no carry filter put o. The way wey im dey, na like that Sarah Martins go come outside come talk am. She no send if dem go drag am later o, but she go always come outside and deliver her message. This one, my people, dem say Sarah Martins don mean am o. Wetin wey Agadi na wine baby do make Yul Edochie forget him family, my people? Hey, Sarah Martins don come talk everything. The thing wey Judy Austin carry Yul Edochie do, Sarah Martins don drag Yul Edochie. If you be man enough, as you man dey come outside, dey beat your chest, say yes, you be Odogwu, you be this, you be Isi Mili. Why you dey let make Ara Nwanyị Asaba dey use you take play football? Hey, my people, you guys know very well that this one is coming from somebody that has been with them for a long time. It is coming from somebody that has come to know Yul and has come to know Agadi na wine baby. Even the way wey dem dey behave, Sarah Martins go tell you anytime, anywhere. So na im Sarah Martins don tell Yul Edochie say, as you dey call yourself, dey brag say you be Odogwu, why you dey let Agadi na wine baby decide for you when it comes to your biological pikin dem? Why you dey let Agadi na wine baby decide people dem wey you go talk to? Today, you and your pikin dem no dey talk. Dem no wan even see you with eye. If na me, Sarah Martins talk am, I go even do the thing wey Daniel do for him papa, because you no deserve to be called papa. My people, like I said, Sarah Martins don para o. Sarah Martins don para. I go drop the full video, make una listen to Sarah Martins, everything wey she talk. And then please, make una drop una comments down in the comment section. Like this video and then subscribe to my channel. Please, not forget to pray for Queen May. Press the like button, my people. Press it, I beg. Thank you, my people. Let's listen to Sarah Martins' message, my people. This one strong. Yul Edochie, this message is for you, right? You claim you love your daughter so much. You claim you can do anything for her, for her happiness. But yet, every single day you keep coming online to constitute nuisance just to hurt her mother. Yes, gone are those days when I used to support your stupidity, you know, do you get? I used to support all the terrible things you were doing because I was blinded by friendship. Yes, that was why I had to stay off your matter and stayed on my own. But you coming online to say you can do anything for your daughter, for her happiness, you can do anything, like anything. Uncle, so why haven't you, you know, sacrificed your illegal relationship with Ara Nwanyị Asaba? Yes, if If you claim you love her so much and you can sacrifice anything for her, then sacrifice Judy Austin and make peace with your family. Yes, if I were to be in your daughter's shoe, what she's doing is what I would definitely do, because an enemy of my mother is my enemy. And because you've chosen to make her mother your enemy, you're automatically her enemy. And as that girl keeps growing up, her hatred for you will keep increasing until you stop disrespecting her mother on social media.